Mi'n hringnuna hin hmun thawveng, hmun re le biru hi khawpuia um nekin inhawi an tiin an thlak hla nuom viu. Tlangram nun hi nun inhawi le hlimum tak a nih a. A sin inrimna le taksa sawlna chu khawpui nun nekin harsa sien khawm, zalenna le hmangaina, tlawmngaina hmun a nih. Pi le puhaiin tlangram lo neiin khawsak an rel a, nuna thil tam tak an ngaituo kher nawh. Tukum khawlai muol am nei inla, ze upa a ni am, thlai a ṭha ding am, bu a hlawk ding am, hmarcha, pat, si le thlai chi dang ieng am hlawk a ta ti chu zan, zing khawlaia an titi inhnik tak a nih. Khawl ropui tak tak le changkang umna hmun khawpui lien tak tak, mani buoi buoia buoi, mi inphe suo suohai chu an ngai bik nawh. Taksa inrim takin lo vat an thawk bu sik, thlai inkhawm chenin, zing ni suok zuiin hun an hmang a, tukhawm an inhnar bik nawh. Mani intodela, mi ta dinga malsawmna ni chu an tum bulpui tak a nih. Tlangram nun mi chawkphurtu le hlimna thuruk mi petu chu mani thlai hmel lawmum tak tak hei hmu hi a nih. A ni ngei, a rum, a tlang le muol hei thlir hin lung a awi hli hli a nih. Khuonu dung mawi tak le ropui takhai hei thlir hin tu am lung ni naw thei an ta. Hieng hmun le ram mawi tak, thlir nghawk um lo ram, tu dang ngai lova lungawi hli hlina hmun, hieng ram le hmun ngei hi a lo nih. Mi ropui le thuthiemhaiin khuonu i dungsa, hringnun mawina le ropuina puongsuokna dinga hmun duthusam an ti chu. Mi'n ka khuo sawt ngai naw ti hai sien, awi um kher naw ni, khuo sawtna ding an la tawng naw ni ngei a tih. A ni naw bek khawma, anni le anni an inhlem ning a tih. Khawvel ei hei thlir a, hringnun mawi taka a hung par suok theina di-, khawvel ei thlir a, hringnun mawi taka a hung par suok theina le a ropuina hung hring suokna chu mi khawsawt thei takhai le sungtuona rama cheng hlak mihai irawm suok tam tak a um. Chuong hmun duthusam le ditthlangna hmun ding chun, hieng pi le puhai tuolchaina hmun, tlangram nun ngei hi duthusam a nih. Hringnun hi ei hei thlir a, a mawina le duthusam ram, khuonu i lo dung suok mawi taka hung phuk suoktuhai chu mi khawsawt thei, mi lungleng thei mihai le sungtuona rama mania leng rawphai an thawk a ni nuom viu. Chu ram inhawi chu hieng ram hi a lo ni naw ding maw? Khawvel poet ropui le hmingthanghaiin lungrun taka nunghak tlangval inhmangaina le mawina an hung phuk suokhai hi hringnun mawina sukfamkimtu pakhat chu a lo nih. Chu hmangaina hril suok ding chun thu chau hi a hun tawk naw a, thil thaw khawm hin a suklang zo chuong nawh. Nang ka hmangaina che hi, chuleiin nang le chu ka hringnun hi malsawmna vawng a lo nih, an ti hiel. A ni ngei, ri chaua hmangaina ei ti bak khela hin, hmangaina hi ei ngairuot phak bak hin a lo inthuk hrim a nih. Chu ngei chu a nih, nunghak le tlangval kara ka tiem che an lo tina san.